hood. The sun is shining, but everything's dying. Your star is burned out for good. Somewhere in Hollywood, I swear you told me that you'd be my life support. Guess I misunderstood. You were my deadly hood. You're the sanity that's driving me insane. Well, heaven knows that I'd erase you if I could. Oh God, I wish I could. God, I wish I could. The sun is shining, but everything's dying. Your star is burned out for good. Somewhere in Hollywood, I swear you told me that you'd be my life support. Guess I misunderstood. You were my deadly Neulich traf ich einen Mann, sah ihm seine Bosheit an, sah in seinem Angesicht diese Welt erliebt. Hola peones de Dani X Westin, les habla su rey el más importante de todo. Este negocio que pasa es tan tristes porque perdió su equipo favorito, la 141, ¿verdad? Te puedo decir son perdedores y siempre lo serán. Y eso que tenían un compañero sorpresa, que era Phantom, yo también me sigo preguntando quién era, pero eso no importa, porque como siempre la casa la sigo dominando yo y mi imperio proeso. En el evento estelar de hoy habrá una Battle Royal de 10 luchadores por una oportunidad a mi campeonato mundial para el último show especial del año Black Chismas, así que veremos quién es mi siguiente víctima. Y por cierto, larga vida al rey de mi... and everything's dying. Star is burned out for good. Somewhere in
never regret it. And I'll be watching it all. This is not what I wanted, but I think you recall that I promised I'd be here when you cry. And there's nothing to say, 'cause I'm already gone. You know I'm not like you, you were never wrong. Go ahead, walk away, but I want you to know I always hated you from hell. Hated you from hell. And I can feel the anger in me start to grow. I hate the chicks like me, overtaking me. And everything about you is fake and all the things that last fire rise behind those eyes. Black house will rock. Blind boys don't lie. Need more to fear. That voice so clear through broken walls. Vengo aquí primero para disculparme por la derrota en Survivor Series, pero el equipo ha prometido no rendirse y regresará y tirará el imperio de Destructor, pero primero tengo un problema personal siendo tú Pedro Sánchez, no sé qué traes en contra de mí, pero si quieres una revancha estaré dispuesto a aceptar, así que ven acá y dime qué quieres de mí. Era lo que esperaba de ti, John Wick. Tuviste suerte que no pude intervenir en el combate para sacarte del equipo y siguiera igual, pero lo bueno fue que perdiste y claro que quiero un combate, una revancha, pero será en Black Christmas, pero no una lucha normal, claro que no, sino una Texas Deathmatch. Quiero hacerte rendir, quiero verte tirado en el suelo y yo en lo alto con una victoria, solo quiero derrotar, es todo lo que pido, un combate con esa estipulación. Solo quieres eso, tener una victoria, ¿verdad? Bueno, acepto el combate, pero yo tengo una condición también. Si pierdes otra vez, me dejarás en paz a mí y mi compañero Ernesto González, y te irás por tu lado y ya no tendrás que meterte en mi camino. Así que para Black Christmas, Pedro Sánchez contra John Wick, Texas Deathmatch.
flying through the skyline to where space begins. Self is fading, it's all enigmatic, screaming on the inside as I tame the pain within. The body pushed back harder, and I walk the monster. Escape from the past, replace what I left, but I'm stuck inside my head. Watch me bleed and fall into the
Hola, me presento como el Fénix de Daniel X Wrestling con este trofeo en mi mano. Y por cierto, de Mikey se notó que querías ganar, pero lo entiendo, tuviste una lucha en el opening y llegaste cansado. Ojalá en el futuro tengamos un combate normal sin algo más, pero por lo mientras para mí el Fénix, este es un mensaje para los campeones. Yo voy por todos, si gano uno puedo ir por otro y después por otro hasta que todos los campeonatos de esta empresa tengan el nombre Reston Red, así que cuídense porque de repente quiera su campeonato, pero por lo mientras veré cuál es el primero de la lista y espero que esté preparado para perderlo. Viva el Reston Fénix. Yeah. I wake up every morning with my head up in a daze. I'm not sure if I should say this, fuck, I'll say it anyway. Everybody tries to tell me that I'm going through a phase. I don't know if it's a phase, I just wanna feel okay. Yeah. I battle with depression, but the question still remains. Is this post-traumatic stressing or am I suppressing rage? And my doctor tries to tell me that I'm going through a phase. Yeah, it's not a fucking phase, I just wanna feel okay. Okay, yeah, I struggle with this bullshit every day. And it's probably cause my demons simultaneously rage. It obliterates me, the same circle rates me. About to break down, searching for a way out. I'm a liar, I'm a cheater, I'm a non-believer. Popular, monster, break down. Falling into love now and falling apart. I'm a popular monster. I think I'm going nowhere like a rat trapped in a maze. Every wall that I knock down is just a wall that I replace. I'm in a race against myself, I try to keep a steady pace. How the fuck will I escape if I never close my case? Oh my god, I keep on stressing. Every second that I waste is another second sooner to a blessing I won't take. But my therapist will tell me that I'm going through a stage. Yeah, it's not a fucking stage, I just Gane esta oportunidad por ese campeonato, espere un año por una oportunidad, así que Destructor, es hora que uno de los primeros campeones mundiales de esta empresa regrese a la cima y voy por el campeonato que necesito y debo tener, y en fuerza global seré campeón tag team, seré doble campeón y haré que el Autopush Brothers sea canon y tenga todo el oro que se pueda, así que Rey tu corona va primero y después el imperio del Autopush.